Salam saluk narita. Pangulan di Huria Gereja Metodis Indonesia Jemaat Kasih Karunia Teranang Tua nomor 2 Medan Pasahaton Molade Sudahita Naro Marminggu di Sadarion Nape Dongata Namar Minggu di Jabu Nabi Asa Doktong di Minggu Naro Hita Harap Doktong ya acara permingguan bahasa Indonesia pukul lalu Dohot berbahasa Batak pukul 10 sada Dohata ma namandungan kita mau lihat deh Tobu penjetik istokin asa hibul kita pasaton roh haduk pikirata tu di bata asa matangi yang maju kita di bagasan rohata amin Rima ita jongjong tay de humma Jesus say ingan Andok mauliate ma'ahu tuho sian nasarohaku dulu di akadibata paluokku parinaloan upujiho marhite-hite guar ni di bata ama dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni Tuhan di purbadia na tumopa langit dohot tanoon say di pasaur romadamena tuton ditabi amen Paredde hita sian deta nomor 30 ayat sada 1.
mahita tangiang panindang iyon. Songon tangiang manupoti dosa yakka nataulahon yakka naksalpo. Asarak mahita martangiang dala angon-angon ba tatangiaklon. Rak mahita martangiang. Ale amanami na di banua gitsang na manopahami siyan holong ni roham na mangaramoti hami marite-hite holong mi dala na patauhon hami di bagasan holong ni roham mardongan hal serepon ni roha upar hatopot hami do naso holong ni hami ho siyan nasa roha tondi pikiran do tugunami dala dongani pendang holong ni hami songon pakaholong di Kristus kami namian dongolum di bagasan pentinami alai utulak kami doi marhite-hite pangalahonami utulak kami do tondim dang huraruti kami lomo di roham ipe sesa manasa dusana ulahami urupi mahami paturehon pangalahonami dala di bagasan panagunagunon ni tondim mahami isude ulaon nanang ulon nami tutuluan asa kami patar di bagasan kami do di bagasan saluhut alak amuliaon di panopayonmu marhile-hile Yesus Kristus Tuhan nami amen. Tapasa madai notu perintah di bata matangiang mahita di bagasan rohakta. Tung ise mah di bata songon ho na permamuati di dosa jala na umbolus pangalausion ni pertalianna na tibay dak tungtong ibana marsigomos maroni rimas alai makalomohon asinirohado ibana amen. Martangiang mahita tangiang ale amanami ale amanami na di banua gitsang sa pinorbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomo ni roham di manatungaon songon na di banua gitsang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songon panasanami idosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami tutihon tu panguntunan palua mahami sian pangago ay kodo na punara jaon duhut hagugoon duhut hasangapon do di saliring ilileng na amen. Anja mahita na masyal-salusa na sa responsura dihita siyan salmen 120 mamuka siyan sada ro di ayat 20 rin mahita jomjom. Pajahama tugasan luar nituata mandok maulia te maahu tuho sian nasarohaku dulu ni akka debata paluokku parhinaloan upujiho marsomba maahu mandopak penjorong nabadiai jala pujioku maguarmi alani asini roham dohot alani asitonganmi ainunga dipabalgaho bagabagam tumini nasa suarmu dia lusi hodo ahau di are pangalu-aluaki nunga di papir hoton dikku gabe margogo rohaki sai mandok moliate tu hodo ale Jehovah sude akaraja di tanoon sogot yadung di bege nasida akabagabaga ni pamanganno dalam marende do nasida sogot mida akka dalan ni Jehovah ay timbul do hamulyaon ni Jehovah ay timbul do tohon Jehovah jala ditatap do na selek rohai jala ditanda do siya na daw nagincang rohai molo mardalan-dalan ahu di parsitongaan ni hagugutam di panguluhodo ahu
jondikon kodo tanganmu do pak muruk ni akka musuku jala ditupahe siamu mido ahu rapi temanja Sai pa ujungan ni Jehovah do mangondihon ahu. Ale Jehovah rodi saliling leleng na do asini roham. Unang talikon jadi-jadian di tangan. Sangat madi amat. Tindaku maha porsial tai somon nani tindaku ne dongata sa porsiaon bisandok portugion rak mahita mandok ahu porsea ide bata Jehovah ido ama pargugu na suatu dusan na tumo palangi dotan ahu porsea di Yesus Kristus anak ini bata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian senkon di porbadia andorang sohabu itu hatta atu mana bernit ibang human ni silatus nama terpajal lo ibana di hafiro silang jadi tangan dungi mulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lau hundur tu siamun di bata Jehovah amanai pargugo na suatu dusani isima ibana pay mamulak sogut utan on manguhumi halak na mamulu do namati ahu porsea diton di purbadia daladong sada huria na badia huria atau penyala Kristen akan na badia dohok dihatisani dosa dohok dihatai na mandok ulak mangulu do sogut daging ni halak na umate dohok dihanguluan masara sudah. Amin. Dulma. Bagaimana puji-pujian pujian aka inakah PWNI.
molate mari tuhatta, dalam molate mari akainata, PMI. Hama songon apistel marana perculun jamita dita tugasan kita sadarion mana dibuat sian suratnya Apostol Paulus apa duaon kuhuria rim na dibindu opat ayat 10 rodi bindu 5 ayat sada. Jadi asa udah kami kapangi rumah tugasan warna Tuhatta alai tongdo ton di hapersiauni di bagasan kami pembar tunata surati na porsea dua abu umbaen na tahun kami pe na porsea do umbaen na dot kami akadahon alai uboto kami naung pai heo Tuhan Yesusi pai heo ni ido nang kami rapon Yesusi dala pajong-jongon na do kami rapon hamu alai saluhut nai alani hamudo asa asini rohai dalam tugandana di bahan na torop makoron hamuliateon na sumurung bahay na sangapon ni debata ibaheni dang mardalu jahami ay lam tuburuk na pe hajol maun nami pardurui anggo parbagasani hari-hari do ipaim baru ay hapursuhon nami na martiki jala nanaeng persanon ido patupahon di hami hasangapon na sumurung na lumubi hamuliaon na nasaliling-liling na ala hutai lihon hami na so taridai datung na taridai ay persadokinan do na taridai alay manoktong do rodi saliling-liling na so taridai ay ondo huboto hami inatanggal bagas parlapalapian nami nasian tanon adong madihami inganan nasian debata bagas naso pinauli ni tangan namian saliling nileleng na di banua ijangi ima sahakna martua ma aka na umbegi hata ni debata dala na opeopsa amen. Saat na dumenggan itu hatta marite peliata molo adong de pedongan na sapasahat ton nakiningan boy made pasahat di itu gereja naung disidia tempat na di sana. Jadi buhuk mah hita marende dan taga somarende hita jahan majolo son ondolan ni lihat tanak sapasahatota di mana tersurat di Matius itu ya 12 sono mahatana haluhut na pinangido ni rohamuna si bahenon ni halak tuamu ima bayan hamu tu nasida ay ido pamusatan ni patik rodihatan ni akka panurira Parede mahita sian buku endeta nomor 202 ya sada 102. Asiri pangolua
jongjong kaendehon sai pasu-pasu. Tapi gema tikling di huriata. Tapatakas ma tikting manang buah-buah namasa di huriata bagasat mingguon o nanaeng satu tahun di huriata tu minggu narok parjolo di hari Senin 14 Juni 2021 patupa rapot majelis gereja masuk pukul 10 waluit. Di hari Rabu tanggal 16 Juni 2021 patupado pertangyangan sektor 5 gabungan sektor Ayahanda Medan Kota Padang Bulan 2 Sekip Seyagul Setiabudi Padang Bulan Tolu Dohot Sidorame Glugur 5 di patupa di gereja masuk pukul 10 waluit. Asa masih beta-beta kita di akka sektor na bergabung nakin lahomat dohotisa. Di hari Kamis 17 Juni 2021 pertangyangan PWMI di patupa di gereja masuk pukul 10 pitu wib. Diuduti pertangyangan P2MI di patupa di gereja masuk pukul 10 siawib. Hari Jumat 10 Juni 2021 sermon LS CLS dohot majelis di patupa di gereja masuk pukul 10 waluwib. Sermon ni guru sekolah minggu di patupa di gedung sekolah minggu masuk pukul 10 siawib. Di hari Sabtu 10 Juni 2021 kelas katekisasi sidi di patupa secara Zoom masuk pukul 10 wib. Yuduti pertangyangan P3MI di patupa di gereja masuk pukul 10 siawib. Di Minggu 20 Juni 2021 Minggu naro persembahan di pasahat aka ruas di tiki di nalao pa masuk tu bagas gereja. Aka ruas ni huriata nama ulang tahun perkawinan periode tanggal 10 tulu sahatu 10 sia Juni 2021 adong 2 keluarga. Soalnya nang aka ruas ni huriata nama ulang tahun hari hatu tubuh periode 10 tulu sahatu 10 sia Juni 2021 adong bahatna 20 sia halak. Hatan itu hata songon udah di Lasniroha marulang tahun keluarga songon inang dihita diak kadongatan na marulang tahun Pesalmen 25 ayat 10 Asiniroha dohot hasitongat do sude dalan ni Jahoba diakka na mangaradoti padanna dohot akka panidangonna. Keluarga besar GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan pasahaton selama ulang tahun Kajangma umur muna hipas jalaguk Lasniroha saya itu hatta Yesus Kristus ma nama masu-masu ita salu nak
Tikting naung majalo pamasu-masuon. Nunga majalo pasu-pasu perbagason. Ima George Wilher Sitorus sarjana akuntansi. Anak niamata Doktorandus Edward A. Edison Sitorus. Tubuh ni nata Doktoranda Prisla Boru Manurung. Ruas ni Gemi Kasih Karunia sektor Medan Kota. Dohot Orwana Pelita Boru Sianturi SSI. Boru niamata Doktorandus Jones Sianturi Nahinan. Tubuh ni nata Rosella Boru Purba. Ruas ni GKPS Saribuduluk. Resort Saribuduluk Distrik Tolu. Ima di hari Sabtu tanggal 12 Juni 2021 pukul 10 WIB di GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Tikting perjulu nanaing laho marbagas. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Christine Prislia Boru Nababan SPD. Boru niamata Sahat Nababan SH. Tubuh ni nata Parida M Boru Pohan SE. Ima ruas ni Gemi Kasih Karunia sektor Padang Bulan 2. Dohot Orwana Nimrod Haryadi Suparman Sitanggang. Anak niamata Situa Guru Nasir Sitanggang. Tubuh ni nata Dewasti Boru Nababan. Ruas ni HKI Tangkahan Limau Resort Asahan Tanjung Balai daerah 11 Sumatera Timur Tolu. Nanaing di Patupa di hari Sabtu tanggal 26 Juni 2021 pukul 10.30 WIB di HKI Tangkahan Limau Resort Asahan Tanjung Balai daerah 11 Sumatera Timur Tolu. Berita Arsak Niroha Nadohot do huriata marhabut niroha alanunga jumolo dialap tuhata adong 2 les speaker siatong-atongani huriata na parjulu ima nunga marujungolo inata les speaker insinyur Emma Siregar speaker nyonya JR Sirait Nahinan ima sian sektor Padang Bulat Tulu. Moding na di hari Jumat tanggal 10 Juni 2021 di Medan. Jalanunga dibuat tudean di hari Jumat tanggal 10 Juni 2021 di pekuburan Semelingkar B Medan. Apa dua hon nunga marujungolu amata the speaker Doktorandus Parlin Simanjuntak sektor Sidorame Gelugur. Ima di hari Sabtu tanggal 12 Juni 2021 di Medan pukul 8 Borngin. Alamat duka Jalan Pembangunan 3 depan HKBP Gelugur. Tatang yakon ma aka keluarga nati ninggalhon ni inata LS Insinyur Emma Siregar so ninang amata LS Doktorandus Parlin Simanjuntak anggiat tumibu tarapul dipergugoi Tuhan sudi aka keluarga nati nadikonna jala patupaon ni huriata doan non pangapulion dibagas ni keluarga LS Doktorandus Parlin Simanjuntak Nahinan ima budari pukul 10 sia WIB. Namar ragam bagi seluruh jemaat GMI Kasih Karunia supaya mengisi data jemaat yang telah dibagikan dan mengembalikannya kepada komisaris sektor ataupun langsung melalui sekretariat gereja. Himbauan Satgas COVID-19 GMI Kasih Karunia kepada seluruh jemaat asa tok-tok kita mengulahon protokol kesehatan
3M dohot 2M. Wajib memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, menghindari kerumunan, dohot membatasi mobilitas yang tidak perlu. Songonima sahat nitikting buah-buah di mingguta di bagasan sadarion andorak somertangiak kita redde mahita saayat sian edeta nomor 270 sada ayat 2. Pasada ma rohata martang yang mahita diadupan di debata. Narodo hami ale Tuhan titikion tuadopanmu nabadiai. Di bagasan hadirion nami ganup marsada-sada ale Tuhan. Di baheni Tuhan jumulo hami mangido asi doh tolong ni roham. Asa patau mahami roh tuadopanmu marsoba pasahaton tangi yang nami ale Tuhan. Hupuji hupasangap pami maho, uhud madok mauliate, ala dipakilala horohan nami do, natoktong do, dilehon ho asiasim di bagasan ngulu nami, bahini tarbahen hami, buiro, tu bagas na pinarbadian mon laho. Marpungu mamuji pasangapon hoale Tuhan. Tatap mahami Tuhan, hami naro tujulom di tikion. Namangido mahami tuhoale Tuhan, asa toktong madongani hami, jala toktong urupi di perjalanan ni gulmit ni ngulu nami. Buanun nami saluhu na Tuhan, ngulu siap hari di hami ruas ni huriamon. Hami namarpungu apala di tikion, songoni nang diaka ruas ni huriam. Nasubui apala rap di bagas joromon. Nang pe di bagas nasida be nasida le Tuhan. Saitong ma le Tuhan, pasu-pasu jala dongani. Urupi hami dinamadalani gulmi ni ngulu nami. Pasu-pasu ma Tuhan akan naniula ni tangan nami. Pasu-pasu akka perkarejuan nami. Asa marhitei Tuhan, dapotan ngulu siapa hari hami. Nalaho sihalas sonon nami di bagasan ngulu nami. Songoninang ali Tuhan diaka parianakon nami. Diaka na di bagasan parsikolaan. Songoninang ali Tuhan diaka nama diuri ulaun. Songoninang ali Tuhan diaka na untuk umur na magodang. Tinalaho dapotan rokap nian sihol ni rohanami. Asi marohama le Tuhan pasu-pasu masaluhu nakayanakon nami. Asegabe anak las ni roha di tonga-tonga nami.
jala gabe anak tahu puji-pujian di julum. So ni manangali Tuhan buanon nami di bagasan tangyang nami. Dia akan tua-tua nami, ama nami, ina nami akan naung lanjut usia. Dia akan naung dilehon ho Tuhan gajang ni umur di nasida. Asi maroham ali Tuhan, tok-tok madongani, tok-tok pargugui nasida Tuhan asa marningot. Dia asi dohot tolong ni roham, dinalahaw pasahaton nguluna, nang pegale pamatang nasida, alay tok-tok matuhan lehot di nasida, pakirimon dohot las ni roha. So ni maali Tuhan tarlumobi diak kadongan nami na di bagasan parsahiton. Adong piga-piga dongan nami na di bagasan parsahiton dapi ali Tuhan asiroham parguguyak kaubat lehon maha mamalum. Piga-piga dongan nami naung makilala hamalumon alai di bagasan pemulihan dapi Tuhan. Mauliate ma Tuhan nunga iluas ho piga-piga dongan nami dapat hama malum ni sahit say tabay maha ipason tabay gugu ali Tuhan asalam tuhipas na kadongan nami leon na ipasot di ami saluhutna tarlumubi mali Tuhan martangiak kami tujulum asa dinamasa parsahiton COVID-19 ditikyon ali Tuhan asiroham taparhon may sian hami molo tumpe adong di tunga-tunga nami na ikon makilala sahiti ali Tuhan asiroham pargugui hami saluhutna asa bui hami ali Tuhan manaluhon sahiti di bagasan ngulunami pamantang nami. Asi maroham ali Tuhan nang bangso nami pamarenta nami. Asiroham Tuhan pargugui akka pamarenta nami dinalaho mangulahon akka nadumenggan di tonga-tonga ni negara namion. So manima nang ali Tuhan dina menangani parsahiton na masa pandemi COVID-19 di tonga-tonga ni negara namion. Urupi ma negara nami, pamarenta nami, laho mangulahon na duminggan. So ni nang diaka pemulihan ekonomi ali Tuhan, asi maroham. Ali Tuhan debata para siroha, buanon nami tujulom, ulaon di tonga-tonga ni Huriam Gereja Metodis Indonesia. Na adong di wilayah Sada, wilayah 2, so ni nang di wilayah pengembangan. Di wilayah sadali Tuhan dan naing patupaon ni Huriam konferensi tahunan ima di tanggal 2 sahatu tanggal 4 Juli 2020 sada na naing roon ali Tuhan disaluhupna sakap ni Huriam na patupaon ulaw ni urupi jala pargugui ma akka uluan ni Huriamon ali Tuhan inalaho mangulahon dohot maddohoti ulaw ni ima sada ulaon konferensi tahunan di tonga-tonga ni Huriam. So ni manang naposo mali Tuhan na mangula di Huriamon Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia. Ama nami pendeta Japor Mansaragi songon pimpinan jemaat. Songon inang ina nami pendeta Tamri Sitorus dohot ina nami pendeta Buru Marpaung songon asisten pimpinan jemaat. Urupi manas posomon ali Tuhan dina toktong mangula di tonga-tonga ni Huriam lehon gugu dohot habisuon nasian hoi. So ni manang ali Tuhan nang diaka pangula di Huriamon majelis nang diaka le speaker calon le speaker nang diaka pengurus seksi P2MI, PWMI, P3MI nang sekolah minggu Tuhan. Saluhut na hami na mangula di tongan-tongan ni Huriamon lehon hasadaon ni roha lehon gugu dohot abisuhon asa lam tu dengganna lam tu ulina parsaoran di tongan-tongan ni Huriamon ali Tuhan marhite-hite akka ulaon nabui hulahon hami di tongan-tongan ni Huriamon.
Masay bahak do piali Tuhan, na sinakaban ni rohanami, na hinirim ni rohanami, ganup marsada-sada hami na pungu di tikyon. Saluhu na itakas do di botoho ali Tuhan, upasahat tami ma daging do to dinami tuho, upasahat tami ngulu nami, songoni manang ali Tuhan, dinamasa arsak ni roha di hami, inaung jumulo di alapo sada dua, sada ina dohot sada ama, le speaker sia tonga-tonga ni huriam, ima naung jumulo di alapo inang LS Buru Siregar, so inang amang LS P Simanjuntak. Asi maroha mali Tuhan, lehon ma apul-apul na sumurung na sianho di tonga-tonga ni keluarga, uru piak kay anakon na sida, so inang pahupuna Tuhan, asanang pe di bagasa si taonon na sida alay toktong ma, ho na madongani, ho na marguguihon ali Tuhan. Asi roha mali Tuhan, saluhu na arsa ni roha namion, lehonomu marihami apul-apul tarurumobi di tonga-tonga ni keluarga. So ni manangali Tuhan, pasahaton nami tujulum, di anak kon ni huriam naung majalo pardongan saripeon, naung di pasu-pasuho marhite-hite na posom imay anak kon nami George Wilher Sitorus dohot orwana pelita borusian turi. Tuhan mauliate madiho nunga mardala dinggan ulauni imon ni rohanami gabe anak kon keluarga na baru nalas roha di tonga-tonga ni keluarga songoni nang tau hasangapon diho. Songoni manangali Tuhan ni anak kon ni huriam nanaeng majalo pasu-pasu parbagason Christine Priscilia Boru Nababan dohot orwana Nimrod Suparman Sitanggang nanaeng di Patupa di tanggal 26 naroon. Urupi Tuhan Jalaleon Hai Pason tu kedua pengantin calon pengantin songoni nang tu keluarga saluhukna. Asabui mardala nulauni haduan ali Tuhan do dengan taulas niroha di keluarga tau hasangapon diho. Mauliate madiho ali Tuhan saluhukna tangi yang ele-ele namion. Sobaho kami tujulo mali Tuhan asiroham sai tangi homa jala ului. Mauliate madiho pasat tami tangi yang ele-ele nami sai saut malomo niroham. Di bagasan goarni Yesus Kristus Tuhan nami. Martangia kami Tuho. Amin. Inalaho panomo-nomo hatani Tuhata. Marede mahita. Marhite ede nomor 307. Ayat sada rodi ayat 2. Rib mahita salu najongjong. Susah
kita. Puji-pujian dohot mauliate di sopohon rohanami tuadopan wale Tuhan. Siala pangaramotio nito dem di ngulu nami. Natotong madongane manugu-nugu mamasu-masu hami. Bui hami marhai pason madalani akatikin dan ilehonmu. Mauliate madiho alih debata. Puji-pujian dohot hasangapon madekuarmu. Tikyon dinarohami tu bagas corong memuji pasangapon guarmu. Romaho tutonga-tonga ni punguan nami. Asa perbadiai mahami saluhutna. Terlumubi dinalau manangihon hatam. Jumulung urasi rohanang pikiran nami. Asa terbaik kami mencalo hatami. Maka perseai dohot mangulahon. Ipe Tuhan pakulingi mahami merhiti hatam dohot todim. Ainung ngarade hami manangi hosa. Jalan apa sompe dina laupan sahaton. Perbadiai jala pargugui. Jalo matang yang nami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus. Amin. Shalom Bapak Ibu. Horas marita saluhutna. Hatani debata nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion imana tersurat sian buku nabadia sian kitab Markus Bidutulu mamukama sian ayat 20 saharudi ayat 35 sono maidok hujaha di bagas guarni tuhatta Yesus jala tapai hutihud di bagasan rohat tabe. Dungi mulima ibana gabe rongom musero natoropi pola sudat nasida mangan. Jadi begei akka sisolhotna Roma nasida mangalap ibana ainina nasida do naritik do ibana. Ya akka siboto surat naung tuat sian huta Jerusalem didokdo nasibolisod do ibana jala iduk niaka sibolisido di pangasahon laho pabelihon akka sibulis. Jadi di joma nasida tujolona marupama maibana madoktu nasida tagamon ma pabelion ni sibulisi dongan na sibulis ay molo marsalisi sada harajaon sama dirina dang nahot harajau ni jala molo marselisi dongan sabagas sama nasida dang nahot nasabagasi asa molo hehe si bolisi mangalo dirina jala marselisi sama ibana dang tarbahen hot be ibana nalaho sudah nama dang habongotan halak jabu ni ulu balang lahu mangarapas ugasanna anggo sojumulo di ihoti ulu balangi dungipe asa terbuat sa ugasanna situ tudo hatakon tarse sape nasa dosa ni akka jolma rudi nasa ragam ni pangisahion nasida nadopak debata anggo na mangaleai tor di porbadiai dang dapot saha sesani nang ditiki sogut parutang dosa saliling-liling na nama ibana
ala di dok nasida partod di nahudar do ibana dungi Roma inana dohot akka agina jadi luar nama nasida jongjong gabe disuruh ma nama jo ibana nahudul donatoro pihu maliang ibana gabe di dokma di alaman ado inang do akka anggim rodi akka ibotom diusoi doho alai ninna mamangalusi nasida ise do guaron dainang jala ise do dohonon akka anggikku jala dibereng ma akka nahudul humaliang ibana ninna ma akka odo dainang dohon akka da anggikku ay na mangulahon lomoni rohani debata ido anggikku ido ibotokku ido dainang ido sahatna dihamu amanami nanami na hinahulungan hatani debata naong tabegi jalata payutihu di bagasan roha do pikiratta ima taringot tutuhan Yesus napatupahon akka tada halongangan terlumubi di batu baimana tada halongangan ditiki ari sabat jalan maralo doi tu rohani akasi boto surat nang halak parise kalau memang tersurat do di badan narubi hari sabati hari paradiana alai di dokter Yesus tu nasida dia do tumagon mangulahon nadinggan di hari sabat sian mangulahon na jahat tak taralusan nasida kalana memang gudang do akasi boto surat nang halak parisei secara tersembunyi menuru akka siseanna mangula jadi dihamu amanami nanami nahinahulongan dina pinatupani Tuhan Yesus pemelum akkana marsahid dohot pabalihon akka toddina hudar gabe didok nasida ma naung ritik Tuhan Yesus bolo istilah nuaya ngamanginang mereka menghembuskan isu dan berita bohong atau berita hoak yang mengatakan bahwa Tuhan Yesus sudah gila dan mengusir setan dengan penghulu setan atau Belzebul. Di batu-butu nasida ma'akana sohata ido di dok nasida naung riti do Tuhane dungi muse di dok nasibulisod do imana dungi di dok muse ma iduk ni sibulis do dibahin babali sibulis isu negatif alani akka isu nakaning maro inana dohot ibotona nang anggina neng mangalapi mana
karena memang sedahailau di hati manginang mulu pola adong sada keluarga di tonga-tonga nasida naung siga pikiran manang songonan itu nihatan ni debata naung ritik manang naung gila kan itu jalan memang mulu pinayuti hatorangan yakana malo selain mulu na stres agak berbeda dudangi mulu memang adong do naritik di sada keluarga ternyata itu bisa faktor keturunan alana hiado adong je maknami tikidi atau parapat songoni hampir mulai sian amatai inatai ritik bahkan adong dua tulu musaya nakonna tong songoni jadi ternyata ada faktor keturunan jala bahasa boy songoni mulu tajaha tarimang-rimangi na tersurat ido na dido ni hatani debata dosa ni amana ikut jalon ni akapoparanna sahatu pinoparna batuluhun dohot na paupato mulu somardame dohot debata jadi do di na dohot kami menangyakon ruas ni debata na say marnipi pajupang do akan amate dia segala macam di do nomba berarti dulu orang tuanya atau opungnya pernah melakukan penyembahan berhala atau paling tidak heamardatu dia mua manami nahinahulungan hidup benaro inani Tuhan Yesus do akanggina do aiba akai botona alamaila nasida moloridok nungaritiki ala ma maila no kamu apenda di batu-butu nasida do baritai na di patah-hata nasida do baritai ala ni dak bui dang adong dalan nalaho majehehut Tuhan Yesus jala takas doy boto nasida dang adong bui halak pamalihon na songkot tol di nahodar iya so marhite gugu dohot puaso na siyang debata di boto nasida doy ala dia ka patik pe dia ka badan narubi pe dihatahod do ya manginang manangise na buy pabalihon akatur di nahodar akasisian ni debatamay akka naposo ni debatamay nama jalog haguguon siya debata dang mampu halak pabalihon tol di nahodar mulo siyan hagugun na sa diri mulo siyan hamalon na sa diri manang songon na ido ni Tuhan Yesus dang marbada si bolis mulo pula marbada manang marpurang si bolis selesai ma harajaw na di portibion jala mulo adong pe na julong masa do ikutan namin mulu arong nakisuruban at yung manginang kan takpad di tayo jo dang naguwinjil di jo namalo do ijo bye-bye matabas na dungi sadar ma nanido ni Tuhan Yesus di son dang marbada si bolis na adong di colma na kesurubani tu nabinuan ni namalo idang namarbada namartahi-tahi do na sida lao maho siya ni satokin
sadar dong malu Roma muse si polisi ditokio makadongan na asing songgup tu na nakaning jol mana kesurupan ni lemu tabba masahidna jadi na berbeda jadi unang tertipu kita idona ni dok ni Tuhan Yesus dang marbada si bolis dongan na si bolis alai na martahi-tahi don na mardonga dona sida mulupe adong halak na kesurupan buy di babali donganna jadi dia mua manabi na hinahulungan iya Tuhan Yesus memang situtudo buy di babali halak na kesurupan dalam mulut tajahado atani debatai masada halak na kesurupan di huta gerasa di sibolisi do ala ni torok ni sibolisi unang pamate hami alai suruh mahami lau tu akka pinahan na manang na babi meribui ama sada jolma kon korban pinahan meribu ima argani sada jolma mulu melua diadupan ni debata jala huaso na adong di Tuhan Yesus huaso na siya debata aido di dok Tuhan ta Yesus molo tajahado sian buku nabadia di Matius 22 ayat 10 nunga sahat tuau nasa waso na adong di banua gijang dohot na di tanomon ima di dok Tuhan Yesus tuaka sisian alana memang imana do debata imana do Tuhan imana do namanop palangit do tanoon jalan mulut aja di buku nisi Markuson di biduna berjulu ayat sada pedidok doi on mamulani barita nauli ni Yesus Kristus jalan di Yohanes sada didok di siamanginang dimulanai nung adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai hatai do debatado hatai jala di ayat 10 pak di dok di Yohanes sada ayat 10 pak gabe daging mahatai ima Tuhan Yesus jadi manangisi halak na porsia tu debata di bagasan kuar itu ta Yesus jalo onna ma gugu dohot waso sian debata margugu maimana mangulahon ni naipatikon ni debata bahkan babali akka sibulis ido mangina jadi unang pola artinya songgok rohatta mulubui akan aposo ni debata babali katod dinahudar alana memang nunga didok Tuhan Yesus jalan molo tabereng didok Apostel Paulus di Filipi bidu 2 ayat 10 dot ayat 10 sada didok di si asa soba tu guar ni Yesus na sa ulu ni tot asa di ibadah asa di ibadah waso na adong di tanon nang na di Banuat toru do di Banua Gijang lapatan dari siamanginang
Sugut diari perpudi sudedo halak marsoba sia jolma na buhape sia bangso na buhape sudedo halak marsoba tu Tuhan Yesus. Jadi molo di agama dia tanggat kan adong do solat terakhir ima solat Isa goar. Buasa mengikut solat perpudi kan? Alamana memang secara tersembunyi di kitab Nasida pe diakui do bahwa tuh Yesusi Tuhan na sasitongna hola dang diajar honi asal nang gabe pidda Nasida tu hakarstero. Jadi dia mua manami na namin na hinahulungan. Iya Tuhan Yesus imana do debata mertua mahita mulo nung porseya hita tu ibana jala mertuhat tu ibana ay partuhat mahita di harajaun naung pinarade ni debata di hita. Jadi mulo hupai itu dua kana masa di huriat tanah tahiron sipata songol dia usadira manginang semartangi yang dua tu debata ali Tuhan patama maau dia dopamu jala pos dorohaku nungga di paradeho harajaun banua gijang dia mulut apa yutiu do nama sanoaeng kan satokin nggak dijauh debata satokin nggak dijauh debata apalagi alani sai kopi ton kan suarok tabigi namasa alani kopi marsahit moding alani i songon nani dok ni Tuhan Yesus dungo jala jaga mahamu ay songo panak kubur ngiddo haroroni Tuhan. Au pedak kuboto sa di hari pangalap ni Tuhani, hamu pedang ni boto hamu sa di hari pangalap ni Tuhan. Holan sa di hari pede bataro madapot kita nung ngaradehita. Alana imana do debata, guru do imana do nang mulutta abang ina. Ayang gonay portibion nalaw salpu do sudi. Dengi mulo sugut di juri batahita tangbui pabor haton ni keluarga tahita mardongan mas mardongan hebeng mardongan akka sinadongan mulo ta pabor hati diboto halak burngin nengit toro halak babuat alai mulo tabai pabor hati ta marhiti hapor siaon tuli bata dangadok kala na mampu mabuati amang ina alani bisa dileho debata do pe partikia di hita di ngulu taulahum malongoni rohani debata tabahem mana akan adinggani tu harajaun ni debata anggiat tama kita diadupan ni Tuhan. Amin. Bertanya kita. Mau lihat di huali debata di sialah hatam naung di matol hasso lopok kon main di bagasan roha nang pikiran nami. Ay huboto kami do Tuhan hudu debata na mangulu jala na manotong jala guru dihudo nang ngulu nami bisa dileko be partikiat di ngulu nami ona le Tuhan tugu-tugu mahami tudalan lomo ni roham jalo matang yang nami di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Tuhan si pangulu kami amin.
didok hatani debata aina mangulahon lomo ni rohani debata ido anggikku ido ibotokku ido dainang rimmai ta jongjong tede homma ta puji debata pasu nasian debata, saya dipasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu, disodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu, didopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala dipasaorhon ma damena tuton dimunabe, amin.